Herald tutvustab Eesti barokiajastu skandaalseima tuntusega vabameistri, skulptor, puunikerdaja Kristjan Akkermanni rikkalikku loomepärandit. Akkermanni puuskulptuuride kaunistuse tehivad paljude meie kirikute altareid ja kantsleid tänasenigi. Tervitus! Heraldi jutud on jõudnud taas Tallinna Toomkirikusse. Ja meie tänaseks päevakangelaseks on skulptor Kristjan Akkermann. Tänavu jõudis lõpule 4 aastat kestnud põhjalik uurimisprogramm, kunstiajalooline ja tehnoloogiline, mis oli pühendatud meie barokkaja kõige kuulsamale ja viljakamale puunikerdajale Kristjan Akkermannile, kelle teoseid on ajali väga paljudes Eestimaa kirikutes, alates Tallinna Toomkirikust. Ja see projekt lõppes suurejoonelise raamatuga. Meie saame kõigepealt vaadata mõningaid Toomkiriku altariskulptuure lähedases plaanis, mis tavaliselt on võimatu. Altari ülaservalt on maha tõstetud 2 evangelistide figuuri, kellele me võime praegu vaadata otse näkku ja näha detaile, mis muidu jäävad kaugusetõttu märkamata. Kes need on? Vaadake, vasakpoolne raamatuga ja kotkaga, see on meiegi evangelist Johannes ja parempoolseme tunneme lõvi järgi ära kui evangelist Markuse. Ja siin on veel huvitav märgata seda, et restaureerimise käigus tuvastati, et need kujud ei olegi üleni valkeks värvitud nagu kiviskultuurid, vaid algselt on olnud nägu juudoonides. Loomulikult evangelistide figuure me näeme väga paljudes kirikutes nii kantslitel kui altaritel, kuid ma arvan, et need on kõige mastaapsemad, mis Eestis on säilinud. Altarist on ära tõstetud ka keskse Kristuse kõrval seisvad apostlite pealikud Paulus mõõgaga ja Peetrus võtmega. Ja näete, need on suured figuurid, aga nende kõrval on pandud ka rida väiksemaid nimekaimusid, niisamuti Peetrused ja Paulused, mis on toodud siia erinevatest maakirikutest. Ja näete, need on ka erineva vimistlusega. Osa on väikestest nendest kultuuridest, osa on üleni värvilised, aga üks on siis nagu hõbetatud, just kui oleks ta hõbedest. Ja mis annab nagu pidet nendele pärimustele, et mõningates meie kirikutes olevat olnud nii hõbedast kui kullaskulptuure. Aga siin puhul lubatega mulle meenutada ühe baltisaksa pastori lugu apostel Peetrusest kui paradiisi võtmehoidjast. Tuleb üks pastor paradiisi väravasse, Peetrus ütleb talle oota ja laseb läbi ühe teise mehe, kelles pastor tunneb ära nende linna bussijuhi ja pastor on väga solvunud ja pahane, ütleb Peetrus. Kuidas siis nii? Mina olen eluaeg Jumala teenistusi pidanud ja nüüd mina pean paradiisi väravas ootama, aga mingisuguse bussijuhi lased sa kohe sisse. Peetrus ütleb selle peale, no jaa, aga kui sina Jumala teenistusi pidasid, siis su kogudus magas. Aga kui see bussijuht rooli keeras, siis kõik bussis olijad palvetasid. Altari tipus on üks väike platform ja sealt on alla toodud Kristus kui surnust üles tõusnud võidukas ja võidulipuga, millel on mõistagi ka sümboliks rist. Ja me näeme, et see skulptuur on ka nagu kahvatutes jõutoonides. Ma usun, et need kullatud manused on hilisemajad värskendus või teiendus. Aga sellist kultuuri on muidugi seal üleval raske üksikaselikult näha. Samuti nagu maakirikutes olevate üles tõusnud Kristuse kujusid altari tippudelt, mida on ka üsna arvukalt. Krutsifiks ehk ristilöödu on kristliku kunsti kõige levinum teema. Ja seda on esitatud läbi ajastute väga erinevalt. Ja nii on ka koeru krutsifiks, mida peetakse Kristjan Akkermanni võib-olla üks viimaseks teasolevaks tööks. Restauraatorid, asudes seda uurima ja puhastama,
üle värvingutest. Leidsid, et ka rist oli üle värvitud ja korduvalt. Ja rist oli lihtsalt ühtlase värviga kaetud. Risti otsides nendes sõõrides on maalingud. Maalingud, mis on sama aegsed kui kuju ise. Ja nendel maalingutel on mõistagi kujutatud 4 evangelisti. Üheks oluliseks teemaks kirikute altarite kantselt juures on inglid ehk putod Kristuse martüürimi ehk kannatuse attribuutidega. Vaadake, siin on väikesed hiljuti roosaks värvitud putakesed Vigala kirikust. Aga muidugi need putod ise on elurõõmsed, võiks öelda, ja ei mõju kuidagi traagiliselt. Kiriklik kunst on väga mitmetahuline ja küllaltki keerukas. Ja väga paljud inimesed ei suuda seda mõista, sest nad ei tea, mille ja kellega tegemist on. Nii et õigupoolest seda tausta peaks nagu ammutama pühakirjast. Ja ma soovitan ka ilmalikel inimestel, kes Kristusesse ei usu, ikkagi lugeda evangeeliume ja vana testamenti, sest seal on need tegelased, keda me kirikudest näeme kõige oma tegude ja lugudega. Ja ma usun, et selle hulgas on ikkagi väga palju niisugust, mis kuulub, eks ole, maailma kirjandusklassika tippu ning on õpetlik ja hariv ka igale ühele meist.